Hai sakantikon changsatai rimchaksoa ia gital video-na. Angni bimunga Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video-o anga na·simangna saksa A·chik chadamberangni mingsinggipa singer Polly Agitokni janggi tangani gimin ia video ra·baenga. Anga an·tangde indake mingsinggipa aro talent ong·gipa manderangni janggi tangani gimin namen uimasi ra·na sika. Anga chanchia, na·simangba uni janggi tangani gimin uimasi ra·na sikenggen. Uni gimin anga ia video-o uni janggi tangani gimin jerangko uiaha, iarangko ia video-ni through na·simangna agan talate on·gen. Uni gimin an·ching ia video-o ua basako aro bano atchiaha, iarangni gimin an·ching niangskana. Ripengrang, da·ode an·ching uni gimin ma·sie ra·aniko dakangskana. Uni biming man·chako Paulinus A Sangma ine minga aro uko Polly Agitok ineba mingkilaka. Da·ode ua basako aro bano atchiaha, iarangni giminba an·ching niangskana. Ua 2001 bilsini July 8 tariko Dadenggre area-ni chonbegipa gittim Aigri A·pal minggipa songo atchiaha. Uni ba·rimarang ba·rima gimik sakbri donga. Uni present address Tura, permanent address Dadenggre, West Garo Hills, Meghalaya. Nationality Indian, religion Christian. Da·ode an·ching uni git ring·baani gimin kan·dike niangskana. Ua chonaonin saksa git ring·na gisiko nangbegipa ong·a. Uko singer ong·na gita ba rapper dakna gita darangba didigipa dongja. Indiba ua an·tangsa iarangna joton ka·e gitrangko ring·baaha. Uni git ring·anio noktangni manderang aro uni ripeng Mamik Ch Marak una dakchakaha. Da·ode ua mai bilsio skanggipa gitko record ka·chengaha aro mai gitko ua record ka·chengaha, iarangni giminba an·ching niangskana. Ua 2018 bilsio Mamik Marakni studio ua skanggipa git Askirangni Teng·suao ia gitko record ka·chengaha. Uni ja·mano ua adita namnamgipa gitrangko record ka·aha, jedake Bugarani Nomil Dambe aro mejamangmang release ka·gipa Dingkarin Nomil. Ia git da·ororo namen mingsingenga. Ia gitrangna agreba uni namnamgipa gitrang donga. Indiba anga iano uni gitrangko chu·gimik janapatjaenga. Na·simang uni namnamgipa gitrangko nina sikenchim ong·ode, na·simang uni channel-chi re·ange nina gita man·gen. Anga description-o uni channel-ni link-ko on·atenga. Indakemina uni video shoot ka·anirango una dakchakgipara saksa videographer Jackie Sangma una dakchakaha. Video shooting ka·e dakchakasan ong·ja, ua tangka paisarangchiba una dakchakaniko on·aha. Da·ode ua basakoni YouTube-o kam ka·baha aro ua YouTube-ona mai miksonganio re·baha, iarangni giminba an·ching niangskana. Ua 2020 bilsini August 5 tariko YouTube channel-ko kuliaha aro ua uanonin YouTube-o kam ka·na a·bachengaha. Uni YouTube-ona re·baani miksonganide uni talent-ko manderangna mesokna aro manderangko an·sawatna miksonge ua YouTube-ona re·baaha. Indakemina ua mikkangchiba video-rangko tarina miksonganirang donga. Ua mikkangchi dingtang dakgipa video-rangko tarianggen. Da·ode uni git ring·anio ua badia badia biaprango perform ka·baha, iarangni giminba an·ching niangskana. Uni git ring·anio ua Dalu, Tikrikilla, Dadenggre aro iarangna agreba ua bang·a Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprango uni git ring·anio perform ka·aha. Uni skul re·anirang ua Little Flower School Dadenggre-o nursery-oni class 10-ona hostel-o donge poraiaha. Uni ja·mano ua college-ko class 11-oni 12-ko Tura Government College-o poraiaha. Indakemina degree-ko ua Durama College Tura-o poraiaha. Education qualification BA 4th semester. Hobbies, uni hobbies-ara singing. Uni namnikbatsranggipa singer-ara Lil Mose. Uni namnikbatsranggipa sports-ara football. Marital status unmarried. Gimna da·alni video-de iarangsan, na·simang ia video-o uni janggi tangani gimin nikbana aro knana gita man·aha. Uni gimin anga chanchia, na·simang ia video-ko nie uni janggi tangani gimin aditako uimasi ra·na man·engenok ine anga ka·donga. Indake talent ong·gipa manderangna aro indake namnamgipa A·chik singer-rangna an·ching mikkangchiba support ka·angna. Ia video-ko na·simang chakchike nisoahanina na·simang sakantikon mitela.